na. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Ang word of the day, Kuya June, kan daraga information office, iyuan niya nga. Ang gusto daan sabiyon ka ayan, kung sa English, why? Kung sa digisa sa tuya sa Legazpi nata. Ang apot ko, Kuya June, niya nga taalo yon itaw. Iyuman ang apot mo, Kuya June. Sabi ni Sir Oyi Bara Aragon, mahagad ako. Ano nga agadon mo, Sir Oyi Tabi? Tako, wala man ako kima itataw. Kaya naghahapot ako kung nyata kaulay. Maray na pagkauto po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga harong. Oy, may mga lugar daan. Nahalawig an pila. Ang aram ko, Kuya June, sabi kan mga friends ko sa Department of Social Welfare and Development, para mientras po na suspendido itong pagtaunin danin asistensya. May mga pila da, Kuya June. Ang problema, tabaka uman sa opisina o sa payout venue kan anong man ahensya kan gobyerno, an igo po nin halawig na pila. Dahil na pagpaparaiwalon ang COMELEC, taan COMELEC, nagre-receive man sa na po yan kan reklamo. Sabi ni Attorney Jane Valesa, kung wala ngayon reklamo, papaanuhon mi man nga, Kuya John? Papaanuhon mi man nga Angel an investigasyon? Kung may reklamo man, amanuhod sa aligadong vote buying, kulang-kulang man nga ang mga information, ang nagsasend nga sa na picture nga kan itong su mga nagkaka-receive, pero up to the details, kung sa inangyari, anong oras, si Seiso nagtao, si Seiso tinauan, wala po tabi ni na detalyes kayan. Kaya wala ka magiginibo ang Commission on Election. Paldo-paldo ngunyan, Kuya John, nagkaperang mga kamidbid ko. Kaso bago may nagtao na ki-information, halos sa gabos ngunyan na lugar, iyuman ang anapadigdian irestorya, Kuya John, na as early as now, perang aldaw, pera ba? Saro, dua, o putulong aldaw pa, bago po tabian na formal na peralian the Judgment Day. Digdi po sa satuyang nasyon, dakol na po ang mga nagraralakaw. Maray na pag-auto kay Kuya Joseph Avila, sabi na maray na udtumanay Angel, asin sa mga paradongog sa Bañadero Daraga, dangan sa Abelia, Ligao City, sa Avila at Loria family. Oy, bago po palan ka mo mag-arabang kaiyan, sa Sabado, gigibuhan po ang Grand Marian Procession digdi po sa syudad kan Legazpi. Dahilan itong suimahen ni Ina, hali po dyan sa Albay Cathedral, sa Old Albay District. Dadarahon po tabi iyan sa dyan sa St. Raphael Parish. Dahilan kaiyan, may mga tinampo po digdi na para mientras na po na isasarado as early as 5 p.m. Dahilan taan prosesyon, pupunan alas 7 nin pagkabanggi.
Ang magiging assembly area dyan po syempre sa St. Gregory the Great, Albay Cathedral sa Old Albay District. And then, pasisiring na iyan, babaybayonin daan Rizal Street, and then ma-right dyan sa may Partikan Bank Row, and then sa Rotonda, ma-left turn na to pasiring sa Peniranda Street, and diretso na po iyan sa St. Raphael Parish. And then, as early as, basta ining sukahalabaan po kan Rizal Street. Hali dyan sa may Albay Cathedral, pasisiring po dyan sa may Partikan. So, ibalong monument baga po dyan sa may Partikan Lapu-Lapu. Asahan po rin doon na isasarado iyan. And then, syempre, itong sa mga agihan na posibleng magpasiring dyan. Para mientras po nabubugtakan iyan ki mga barandilya kan mga friend staff from Public Safety Office, Legazpi. Tanganing taon po ni pagkakataon, itong suimahin ni ina, dahilan ta sampulong makinurubo an aapitan niya. Ta ang Aurora baga Kuya Jun, igo yan ki mga istasyon na paghahapitan. Ang mga barangay na niyaon dyan sa Rizal Street, ang mabugtak po nin mga kinurobo, sagud na makaantos po dyan sa may Partikan St. Raphael Parish. Kaya, so, daiman ki masyadong importanteng transaksyon, maghiling na lang, mag-abang sa luwas kan sa indong mga barangay, sa luwas kan sa indong harong, kung saan po kamo nakapwesto, antabayan po ang pag-agikan imahen ni ina. And then, kung medyo makusog-kusog paan sa inyong tuhod, pwede ka mong magsabay, tanganing mag-offer man nin pangaji dahilan ta once a year, nangyayari po ang arog kaining activity digdi po sa syudad kan Legazpi. And then sa probinsya kan Albay. Iyan iyan ang anunsyo na ipigpaluwas ka nakalihis pang aldaw kan Public Safety Office, manungod man po sa saindang gigibuhon na paramientas na pagsarado sa nagkaperang parte, porsyon kan tinampo digdi sa tuyang palibot. And then, kung may mga importanteng transaksyon ka mo, gibuhon na nindo mas early o mas magbiyahe ka mo, nin mas atap dahilan ta posibleng masapar nindo ang magabat na bulos kan trapiko. And then matatapos po iyan medyo matanga na, kaya magbalon po nin halawig na pasensya. And then maghanap po nin mga alternatibong mga agihan. Sabi ni Sir Oy, sorry po mali po, bako po yan para sa inyo. Pag una ko, Sir Oy, may tiga hagad ka na digdi, tawra man digdi ki ipigtataw sa DCGB. Ang pigtataw digdi barata. Maray na pagkauto kay Sir Alvin Uy, and then kay Franco Nino Kilingan. Sabi na maray na pagkauto nga Cha Angel. Maray na pagkauto man sa imo Cho Franco, sa intabian sa imong lokasyon mo na pagkahapon. Sabi ni Ma'am Jo Broquesa, maray na udto po Ma'am Angel, kami ni Agom pang 2 taon mina na nagsasabay sa paghatod kay ina sa Aram mo Ma'am Jo, itong pagpun bagakan, last year pinuunan po yan ang mga activity na iyan para kay ina. Naramduman ko dati kan press conference na sabi ni Father Joseph Salando na ang probinsya kan Albay magayon dahil sa mayon, and then magayon siya dahil kay ina. Iyan po baga ang patron taligdi sa probinsya kan Albay. Kaya dapat lang na-celebrata answering kaining mga activities bilang pagtaumanin onra sa iya. Pwede ka mong magsabay dyan itong ako Kuya Jun, nagsasabay ako sa mga Aurora. Nag-iirinutan pa kami kan Kuya Jun ki magdarakan sa may mga kandila, tapos kukuha lang ki dahon ki langka, tapos siguluhuan ito, tapos doon mo dalaag su kandila para dai ka matagduan ka itong syempre panagdalakaw ka po baga. Tapos masabay ka duman sa nagakantada, mga kantura.
And maraining activity tadigdi sa tutuya na pwedeng partisiparan po kan mga aki. Dahilan ta mas maray na mas ma-introduce yarta sa inda an arog po kaning mga religious activities na day sa na bako na sana nakatutok sinda sa indang mga gadgets. Maray na pagkaud to kay Kuya Gerald Arania kan Lakandula Drive, Gogon, Legazpi City. Sabi niya sa kuya, Ma'am A, good noon po. Pero na po nakolekta mo po dyan. God bless all over the world. Aram mo Kuya Zarel, wala pa lamang po tabi ako kinakukolekta sa good sa ngunyan. Tawara man ako kikoleksyon. Day pa ako Kuya Zarel nag-uuli duman sa barangay mi. Duty pa po baga. And then, mauli lang ako kaiyan dyan. Sa aga, mga hapon, Kuya John, so may mga tuyo duman sa araw. Ngayon po ako dyan, duman ako maturog na Saturday night. Tapos balik lang akong Sunday na udto. May mga bagay kita, maimpake ako Kuya John. Medyo huruhala wig na coverage po sa tuyang gigibuhon sa Lunes. Naga 24 hours broadcast kita sa DCGB. Kaya malalauman po nindo ang mga pangyayari, maladangog po nindo ang mga pangyayari digdi sa tuyang palibot. Manungod po sa sitwasyon kan eleksyon. Atab kaming ma-deploy sa Lunes, Mayo 12, 2025. Mabalik lang ako dyan, Kuya Jorel, sa Kagbakong, mga lunch. Pag medyo okay na digdi ang sitwasyon sa sentro, sa kuyang area of responsibility. Masaglit kami ni Kuya Boy na magboto. Ako dyan sa Kagbakong, tapos si Kuya Boy man sa Barangay Humapo. Nasabi ni Kuya Jun, tigisip ko na Kuya Jun, na magboto. Sabi mo baga, every vote counts. Maski saro ngayang boto ngayon, dakulang bagay ngaya iyan. Tanganing mapili and makapagpili kita kung sisay po ang leader na magiging pamayokan sa rong syudad as in munisipyo sa mga masunod po na aldaw. Maray na pagkautuda sa mga kazumba ni Ate Jocelyn Broquesa, sina Ate Leia, and then sa gabos po na nagzumba sa Pacific Mall, dyan po sa Landco Business Park. Ika Kuya Zorel, saan ka po nag-boboto? Saan ka Kuya Zorel nagboboto? Pati ka mo ni Ate Sally. Hali ako dyan Kuya Zorel, kaso hapon sa may parte ka na Barriada. May pig-atinderan dyan sa tuya, si pigpa-atinderan, si VP Henry na Presco. Basta po pwede na kamungunan mag-gibunin mga listahan kung si Isay po ang sa inyong mga iboboto, tanganing madali na sa Lunes. Maray na pag-auto kay Kuya Chadi Velasquez. Ang sa kuyang kapartner sa Lado Technical, si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Mga tugang, abangan